aprangsi kardom kaduka ve fanta lapen nilimen laki kaduka ve ta chini lo lapen non kelang bom labang ke nalitum Karbitich 2.0 YouTube channel labangso channel longjong si kumane abang phu abang phi non nang kohomri milang pune nalitum kaching hon pen subscribe ingon lapen adu het belar janta dui da kanalitum ber ponik denon lalo purde monon phi nili kaprek information na one piece tame nalitum kachini da prangya fan mate kilong da prangya fan lo lapen pinia video abang kanili Voreng Awarsai APHUTHAK sinang than pon ekpo kaprek adim mangali la emithang Karbi Anglong arlo Voreng Awarsai APHUTHAK sinili nang than pachini pon ekpo la sichuni rilo kadu kavya phanta nalitum video ke cheng ben kijutan kilang thoria phansi pada depin pen video arlo le chethan pon lo nang tangte video lang egon lapan nili nalitum han thiek penang than pon ye phansi bor ipon po lapan nalitum video bang ke skip igrino lalo pul nalitum klada lam chini edet po lapen copy Voreng Awarsai ma lapen details sa hu nalitum na so video arlo si thek pon long pola si nalitum skip igrino video bang ke lapen nili non advertisement alo service tame nang piklang pon po posining thelo lapen dia tha advertisement na lo bang ke la an clear clear data hai lapen nalitum ta la details song si kachini kang tung polo te nili fan WhatsApp long stame na humri igon nili stame advertisement alo bang nalitum fan nang send igdet po tangte langdam lo nang song son yalam chethan pon lo nang lapen la hello nalitum la screen along thek pon long po advertisement alo bang lapen penana bang pho bang phitum me thek long po thailo mate chini po thailo thek long that boy fits stame nalitum la video series phansi kaddo kavya phanta chuningri iglo lapen dag that bang nalitum thek pon long po 23 hours is published pon all advertisement alo bangkela pendak nalitum la government of Assam office of the deputy commissioner Karbi Anglong district Difu lapen advertisement nalitum dak details tok thek pon long po application are invited for the from eligible candidate who are citizen of India under article 5 to 8 of the constitution of India and fulfill the eligibility sono dak tolo lapen department mate nalitum dak thek ponlang po post bangke SAKIHI-ONE center lo nalitum dak la dak lam pen thek ponlang po lapen Ministry of Women and Child Development ahin pen lo lase nalitum dak thek ponlang po post bangka an sidoma la lang pon lo nang post bangke aprang se post ban nalitum la serial number long thek ponlang po IT staff post of name amen bangka nalitum dak pen thek ponlang po name of post IT staff lapen number of post pandang sido lapen gender banga board lo male female dadak apply don long lapen remuneration per month banda 13,000 si fix po lapen education qualification lang dam lo pule dak any graduate in any stream zat tamila nalitum dak 3 years man diploma bang donang po lapen that process bangke nalitum thek mulai kang waipen bang write an exam pinang po lapen hini bang skill test and po lapen third number bang interview and po lapen number 2 lang bang nalitum dak thek pon long po number 2 lang bang MPW puja dak nalitum thek pon long po dak to number of post bangke 1 lapen dak bangke female tum hanan chot lapen fixed salary dak bang 10,000 cp pon po lapen any person who is the learning and the knowledge ma kachar le hin bang nalitum dak thek pon lai high school pass on the chok la bangke asining hang abang pho bang phitum dak apply don igo mate jog don iktame naki kelong long le bang la ka prekalam nos tameni litanam putek nalitum long ik vegi apply don non pu bang ani limadu hanta puponte staminali tum ning hang pole jog don iktamek kilong long le bang mo afitalam la pendak details koson se ka apply ning mala sopu thaka dak tok ikelo esi thiak pen stamini lidak nang than pon ikponali tum afan application sul apply in standard form nang po la pen dak standard form long standard form long nang litum la biodata la pen kinang sot an nang litum dak pen fill up nang po fill up thai phin nang litum self attested copies of self attested la copy document sai hulon nang litum self attested nang po la pen ki jog nang adim bang nang litum dak thek pon long po drop box room number 35 which the be place of the office of the deputy commissioner DC office nang sedam pen nang litum jog nang po room number 35 da room number ta to alo la pen
which will be placed in the office of deputy commissioner laban nalitum thek polongpo or kali pulot nalitum SAKIHI-ONE stop center long dampen nalitum dakta jogdam email apen nalitum email long tastame pothai email send email long sta osc Karbi Anglong @gmail.com na so gmail on nalitum send mail documents I send pulote within 30 days from the date of publish of advertisement yala son la publish that pen 30 days an dak apor pi la si madu abang phile jogdoni ning hang pola nalitum jogdon ingon la pen dak 21 September 2022 9:30 a.m. to 5:30 p.m. jala an apor bangke la pen kinang shot ba 2 copies of recent passport size photograph nalitum photo bang nang kokpo passport size la pen should be attested in the application form along with the all context details nalitum la application form long ta nalitum details sa hitok nang pola pen photo bang kenang sot la pen number 3 lang bang a candidate apply only for one post in nuwet a candidate bang ke hinia post long apply long le in siweda post long se apply ning do la pen the envelope sending the application should be the application for the post in one stop center Karbi Anglong on the top of envelope and it should be addressed by Deputy Commissioner Karbi Anglong Dipu Assam National dak envelope long se thapen se jogdang poplo la pen terms condition tum dak pen langpon ingo terms and condition bangke dak terms and condition da number 6 ando ke tok do la sinali tum la klarda kachini pulote lang pami pulote nali tum nilifan nang humri ingon WhatsApp long stamini linang litum ha nang send ikpo la so advertisement allo bangke